La mal llamada ley de la restauración de la naturaleza habla de restaurar, pero en realidad está amenazando una gran parte de nuestra superficie cultivable. Angeblichen Wiederherstellung der Natur kann man in Wahrheit nur eines machen, nämlich es in Bausch und Bogen ablehnen. Es enteignet die Bauern, es schafft künstliche Nahrungsmittelknappheit in Europa selbst und in den von Europa belieferten Ländern. Es führt zu Engpässen und es führt zu noch mehr Teuerung. Dieser Plan ist nicht nur vollkommen realitätsfern, sondern hochgefährlich. Eine Gefahr für unsere heimische Landwirtschaft und damit für die Sicherheit unserer Nahrungsmittelversorgung. Wer auch in Zukunft regionale Produkte, bezahlbares Obst und Gemüse auf unseren Tellern sehen möchte, wer unseren Landwirten ihre so wichtige Arbeit nicht noch weiter erschweren will, ja teilweise sogar verunmöglichen will, muss am Mittwoch entschlossen gegen dieses Gesetz stimmen. Esiteks, ma ei ole väga palju kindel, kui palju siin saali inimestest on lugenud selle määruse algusest lõpuni läbi, sest debatis esitatud väited on väga suuresti emotsionaalsed. Kes on poolt, kes on vastu, kes tahab päästa planeeti. Planeeti, kus kogu atmosfääri CO2 massist alla 4% on tekitud inimese poolt, kuid sellegi poolest päästame planeeti. Mina olen lugenud selle määruse korduvalt läbi ja mul on kohe mitu head küsimust. Kui väidetakse, et see ei löö põllumehi, ja meie toidutootmist, siis kui määrus näeb ette, et turbaaladest aastaks 2030 tuleb lõpetada turbakaevandamine 30% aladest ja vähemalt veerand sellest tuleb taas vett täis lasta ja taas soostada ja me teame, et turvas on üks oluline komponent põllumajandus tootjatele, et tagada suuremat saagikust, siis kuidas me peaksime kompenseerima põllumeestele selle kahju? Aastaks 2050 muideks määruse kohaselt on vaja lausa pool turbaaladest soostada. Lisaks sellele näeb määrus ette, et tuleks lasta metsal mädaneda, et tekitada liigirikkust. Kes hüvitab metsameestele korraliku puidu raisku laskmise selleks, et mõned vasakpoolsed saaksid oma utoopiat ellu viia? Siin on väga palju määruses konkreetseid asju, mis selgelt löövad põllumehi, metsaomanike ja toidutootjaid, kuid kes selle kinni maksab? Ma saan, et vasakpoolsetele raha tuleb ainult panga automaadist ja majandusest on suurt midagi ei tea ja see ongi meie vahe. Meie vaatame tervet ühiskonda tervikuna. Teie vaatate ainult utoopiat selleks, et oma globalistliku ideed ellu viia. Suur.